Laguq inget-inget ibu, bapak, supaya bapak jangan tertipu, bapak-bapak saq baleq. Inget-inget, kadim saq ndeq tipu bapak saq baleq, supaya apa jamaah? Inget-inget, berembe-rembe keenges mokoh dengan nine, lamun wah umur 45 taun, ie wajib kerut susu. Kadim saq wikah, niki silaq jamaah. بسم الله الرحمن الرحيم. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penyebab ate mate saq kedue, saq penyebab saq pertame baruq sadu saq entan araq mate, laguq ndeq peririq sangut. Ndeq peririq sangut, jamaah. Siq kedue, jamaah, دفنتم موتاكم ولم تعتبروا بهم. Lalom jaq tukaq Amaq Riana. Amaq Riana, laguq ndeq empinaq pelajaran. Eleq saq betukaq, terutame jamaah leq jelun Tuan Guru jaq, ndeq nganggu, ni laguq ndeq sembahyang. Lueq dengan ngaji kadang-kadang leq julun, ngangguk-ngangguk laguq ndeq sembahyang. Lalon betukaq, oleh-oleh ndeq sembahyang asar. Lalon betukaq, ndeq naraq bae ruen tobat sekediq-kediq jamaah. Mate ate jamaah niki silaq. Jadikan pelajaran, nie bejulu ite murian. Ndeq naraq dengan ndeq mate leq dunie niki. Andeq tasugih, onem kene diriq, wah lueq dengan sugihan siq pelungguh wah mate. Andeq makene diriq kadus, wah lueq kadus wah mate. Andeq takene diriq tuan guru ustad, wah lueq tuan guru ustad ninggal dunie. Silaq andeq takene diriq jeleng, wah lueq dengan jeleng mate juluan siq ite. Andeq takene diriq jeleng, wah lueq dengan jeleng juluan mate siq ite. Ndeq naraq langan ndeq mate silaq niki jamaah. Ndeq naraq langan ndeq mate. Emparan diriq ndeq matoaq teperiak. Anu teperiak isiq neneq, muni timaq ndeq sembahyang, telanjang kalau ndeq sembahyang aja. Silaq bae mate, silaq lamun ndeq sadu berangkat leq maru, silaq. Nah, inilah hari ini, Pak. Kita semua ini akan mati. Jadikan pelajaran. Ini ya juluan. Ite mungkin muruan tinggal menunggu tiang kapan dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu inget-inget, ayahanda-ayahanda tiang, bapak-bapak tiang, umur kita ini ndak lama di dunia ini. Rasulullah bersabda, "أعمار أمتي بين الستين والسبعين وأقل من ذلك." Umur umat keni di antara 60 70, araq sekediq lebih leq to, manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 60, 70, ndeq naraq bae rue tatobat sekediq-kediq jaq. Ape yaq mandelan? Wah toaq, ndeq tuah berjamaah sekali-kali. Wah toaq, sembahyang jarang. Wah toaq, ndeq tuah lalo ngaji. Dunie doang sita repot. Dunie doang sita repot, silaq. Silaq ibu-ibu, sudah cukuplah cari dunia. Timaq malalo, mohon maaf, em beli montor, em taek mobil, ya mutaq. Em tejauq lalo juk ke mall, tu manai. Ape mboyaq leq dunie ni, silaq? Wah, ndeq naraq. Kalau umur sudah 60, 70 tahun itu, sudah saatnya kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah mulai peririq diriq, 40, 50, 60, 70. Wah mulai tiap peririq diriq, karena ite selapuq yaq mate. Ibu, ayahanda, mangkin tiang sampaikan, araq telu cirin dengan aru mate. Mudah-mudahan dari kalimah ini, keluarga tiang yang ada di Respang, mulai ini dia kembali kepada Allah, bertobat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dendeq saq irup gaye lalo leq dunie niki, jamaah. Araq telu cirin dengan aru mate. Ini langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam hadis qudsi Allah menyebutkan. Allah langsung cerita, araq telu cirin dengan aru mate leq Respang ni, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame, قد كبرت سنك, manik Allah, wah mulai puteq bulu. Ha, saq rambok-rambok keni apik-apik. Ha, mohon maaf niki silaq. Ini langsung dari Allah. Lamun wah mulai rambok, karuan tobat, tande taru mate. Kadang-kadang bulu atas wah rambong, bulu irung wah, bulun bawaq wah rambong. Ndeq naraq bero tobat sekediq-kediq niki jamaah niki silaq. Masya Allah. Nah, silaq mangkin. Dendeq wah taon dirin toaq de tendeq. Wah mulai aran poteq bulu nani. Mulai ka pacu-pacu sembahyang. Mulai ka pacu-pacu ibadah. Mulai ka pacu-pacu ngaji. Memang anu lueq dengan rambok di nini mate. Laguq wajib punya mate. Jamaah niki silaq. Tetapi ini ciri khas. Ya? Bulu pandan isi. Ah, nggih, itu penipuan setan itu jamaah niki silaq. Ingat-ingat, itu penipuan setan yang menipu kepada kita, sit perasa diri masih bajang jamaah niki silaq. Ini langsung dari Allah ini Bapak, bukan kata tiang Pak. Kalau Bapak tidak percaya, itu namanya kafir dengan sendirinya karena langsung dari Allah. Ingat-ingat, kita sudah tua Pak, saatnya kita tobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ingat-ingat niki. Semir, lagu Bapak bulu. Ah, itu sudah haram, sudah itu silaq niki nggih. Itu mau kadar tagrat. Artinya begini, dari pengajian malam ini, kita tidak usah cari dalil ini dan itu. Mari sadari, kalau sudah rambok, kita sudah akan mati. Itu saja jamaah niki silaq. Agar kita tidak mau berdalil kepada Allah Subhanahu wa Taala. Asal kita sudah putih rambut kita, berarti kita sudah mau mati, sudah saatnya kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jelas, Ibu? Jangan ada dalil ini dan itu. Itu godaan setan kepada kita agar kita tidak menyadari bahwa kita akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Sit perasa-rasa diri, ndeq ta mate. Apa ni? Bulu pandan. Nu ni, jamaah niki silaq. Sit perasa-rasa diri, ndeq mate, jamaah niki silaq. Ini langsung dari Allah Subhanahu wa Taala. Yang kedua, lueq dengan ndeqn rambok. Timan toaq ndeqn rambok, jamaah, aku jaq ndeq ka mate. Datang sifat yang kedua. Waraqqa jilduka, wah mulai kerut awakm. Ime wah mulai kerut. Mue wah mulai kerut. Buit wah mulai kerut, jamaah niki silaq. Selapuq ape wah kerut. Ini sudah ciri kematian yang kedua datang pada diri tiang pelinggih senamian. Masya Allah. Anu lueq dengan tetipuq siq bebalu. Senine nenges, lalon boyaq balu, jamaah niki silaq, saq ndeq kerut-kerut men boyaq. Laguq enget-enget ibu, bapak, supaya bapak jangan tertipu, bapak-bapak saq baleq. Ingat-ingat, kadem saq ndeq tipu bapak saq baleq, supaya apa jamaah? Ingat-ingat, berembe-rembe keenges mokoh dengan nine, lamun wah umur 45 taun, ie wajib kerut susune. Kadem saq wikah, niki silaq jamaah. Nem taun damat tedayaq malam niki silaq jamaah. Kadem saq ndeq tetipu-tipu siq manine niki jamaah. Enget-enget, lamun benceng dengan nine umur 50, berarti susu besi kadu ni jamaah niki silaq. Dan saq parah niki silaq. Masya Allah. Nah, niki yang pertama niki silaq. Si kedua, ibu-ibu, lueq dengan mame, sin perasa dirin masih bajang doang. Ndeq meniaq rambok, men paran dirin, bulu pandan, nu ni jamaah. Mu enget-enget, lamun dengan mame, kadem saq taon dirim toaq, lamun wah berumur 45 taun, 50 taun, ie wajib kerut tolang telor. Nah, nggak timaq taon diriq niki silaq. Kadem saq dendeq bebase baraq bapak bebulu pandan, serminan kelemaq-lemaq di memene, ie kerut tolang telor, jamaah niki silaq. Jadi saq taon diriq toaq jelo niki silaq. Saq taon dirim toaq jelo niki silaq jamaah. Masya Allah. Nah, inilah mangkin kade saq sadar selapuq tiaq mate. Ndeq jaq bebulu pandan basen bapak baruq laguq wah menun kerut jamaah niki silaq. Nah, niki silaq nggih. Akhirnya dateng yang ketiga. Araq dengan saq ndeqn badeq kerut bawaq jamaah niki silaq. Ndeqn bulu pandan, dateng sifat yang ketiga, wa dakka azamuka, wah mulai begigit begendang tolang. Ndeq mem ngenem, uning jamaah niki silaq. Ndeq mem niaq lampaq, uning jamaah niki silaq. Ndeq naraq bae ruen yaq tobat sekediq-kediq. Silaq. Kapan ibu mau tobat? Kapan bapak mau tobat? Sementara mati ini sudah mendekati tiang pelinggih de senamian. Ingat-ingat, umur tiang pelinggih senamian pada akhirnya seperti tewoq jelo langan timuq, pada akhirnya yan kecelep langan ebat. Ndeq miaq mungkin bajang malik. Timaq mebeli obat apapun ndeq mungkin. Timaq miaq beli mandi mana-mana ndeq mungkin. Wajib yaq tulak kepada kematian jamaah. Enget-enget, tewoq, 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 rebaq. Tewoq, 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 rebaq jamaah. Pada akhirnya tiang senamian akan kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudawak silaq. An bareng-bareng peririq diriq, dendeq separan diriq paling pacu doang leq respang niki, ternyata amal kita 0,0. Nah, silaq niki jamaah. Nah, dawak ada sebuah cerita yang tiang sampaikan jelo niki sebagai amal pelungguh senamian saq masih irup leq dunia niki, saq tecanin irup leq respang jamaah. Laeq Sayyidina Abu Bakar karamallahu wajhah kenyeken sembahyang jenazah araq sopoq dengan ninggal dunia. Kenyeken ninggal dunia niki jamaah, tesembayangan siq Sayyidina Abu Bakar kance sahabat lueq kancen tesembayangan jamaah. Kenyeken saq kene, Allahu Akbar. Kuase Neneq, jenazah niki ngerupuk ngerapek. Bobrak, babrek, bobrak, babrek, jamaah. Ternyata, akhirnya, demen selesai sembahyang, Abu Bakar bilang, "Coba buka nape saq araq leq dalem." Demen tebukaq jamaah, Masya Allah, kaye jenazah niki telilit siq ulah bereng, tetemot belo ngan jamaah niki silaq. Mu berembe ruwet yaq ribut, ande nite mate meno jamaah, telilit siq ulah bereng, tetemot belo ngan jamaah niki silaq. Akhirnya, selapuq umat, selapuq sahabat yaq mate ulah niki. Tetapi ulah niki ngeraos. Ape unin ulah niki? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai yaq bani mate, aku teperintah siq Allah. Yaq siksa taun ni, eleq dunia sampai akhirat. Unin ulah ngeraos jamaah. Akhir beketuan Sayyidina Abu Bakar. "Oi, ulah. Ape jaq dosen dengan ni ampun saya suruq siq teperintah siq Allah, yaq siksa leq dunia sampai akhirat?" Ape unin ulah niki jamaah? Araq telu ndin wah gaweq selame irup leq respang. Unin jamaah niki silaq. Araq telu ndin wah gaweq selame irup leq respang. Apik-apik saq ndin wah gaweq niki jamaah. Saq pertame, yasma'unan nida walam yaji ilal jamaah. Dengan saq dengah bang, ndin wah dateng berjamaah sekali-kali jamaah. Apik, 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 apik. Terutama bapak-bapak yang sudah berangkat ke Mekah, malu untuk tidak datang berjamaah. Silaq bae kita gaya pakai topi putih ke mana-mana, wah lalo jok Mekah mana-mana. Ternyata ketika pulang kita tidak berjamaah, malu kita, Pak. Selapuq becerite, mohon maaf, demek lalo laeq, semeniak lalo sembahyang berjamaah, nah jam 2 kelampaq juk Masjidil Haram. Tetu, nan. Lamun jam 3 tama lampaq jaq, ndeq miaq bau sembahyang juk te Masjidil, Sofa Marwah yang tam sembahyang tame jamaah niki silaq. Laguq oleq-oleq, ndeq tuah berjamaah sekali-kali jamaah niki silaq. Nah, silaq bapak-bapak tiang yang sudah berangkat haji maupun umroh, mari kita pimpin berjamaah. Pak Kadus, mari kita pimpin berjamaah agar diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah, tanggung jawab kita sebagai kadus besar. Bukan hanya sebagai BLT, BLT ini dan itu, tetapi mengajak semua keluarga kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini mohon maaf, saya juga kadus, Pak. Saya juga kadus Batu Meneq. 20 tahun tiang jadi kadus sampai sekarang. Ketua Forum Kadus Kecamatan Praya. Tetapi saya selalu bimbing masyarakat saya untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndak ada yang dibanggakan, Pak. Tidak ada yang dibanggakan dalam hidup ini. Mari kita ajak dia untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya sering tiang bilang, kadang-kadang mohon maaf, malu kita sebagai kadus tidak memimpin jamaah kita untuk berjamaah. Malu kita sebagai ustaz, sebagai apa, tidak memimpin keluarga kita untuk berjamaah karena akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq tate ketuan, wah ben BLT, ndeq naraq dengan ketuan. Wah tenaq berjamaah, wah tenaq ngaji atau ndeq, itu yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agar diberikan bahagia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah awak silaq, ayahanda-ayahanda tiang yang sudah berangkat ke Mekah, baik umrah maupun haji, silaq solat di masjid agar kita diberikan bahagia oleh Allah. Dane-dane kadus, ustaz, silaq pengulu, silaq kita yang memimpin. Bagaimana masyarakat kita mau berjamaah? Kita tidak pernah berjamaah. Bagaimana anak-anak kita berjamaah? Ite jari dengan toaq ndeq tuah berjamaah. Sai-sai ndeq girang berjamaah, sembahyang berjamaah, yang tesiksa siq Allah Subhanahu wa Ta'ala 12 macam. Telu leq dunie kenyeken irup, telu lemaq dimin mate, telu leq dalem kubur, telu lemaq leq akhirat. Saq pertame, telu leq dunie, yarfa'illahu barakatun kasbihi wa malihi wa ahlihi. Yang tecabut siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkah irup. Sehat mejaq laguq naraq balong. Si kedue, berkah rezeki. Sugih mejaq laguq baruan dengan jeleng. Kopeng ngeloe, laguq din baq kakan bakso sekali-kali. Din baq ngerokok Surya sekali-kali, jaq sugih udin kena diriq jamaah. Ndeq wah berjamaah. Dicabut keberkahan keluarga. Bilang jelo besiaq kance senine semamem. Semamem lalu selingkuh, senine nyeritet tetu lain. Karena ndeq muah dateng berjamaah. Coba tenaan berjamaah bareng-bareng, subuh, jalan-jalan, solat ngecok ngacek, oleh Allahumma salli ala Muhammad. Insya Allah akan diberikan bahagia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inget-inget, harte ni ndeq bahagia, Pak. Berembe-rembe kesugih, lamun ndeq ibadah, ndeq solat berjamaah lagi, kau akan diberikan susah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah. Jelas, Ibu? Dah berjamaah leq mare. Insya Allah. Menjawab aja insya Allah. Boya kecimal jangge. Ni jamaah lagi sila. Nah, sila. Bapak-bapak yang tidak pernah solat berjamaah, mari berjamaah. Sendi teman mati leq aru. Karena leq aru nin taun masih mirup atau ndeq. Wallahu alam. Nin araq dengan nenaon leq dunia. Leq aru masih tirup atau ndeq. Wallahu alam. Nanit badeq ngeleliq saling kesah barang niki. Apa saya masih hidup besok pagi? Wallahu alam, saya tidak tahu, Pak, niki sila. Sehingga dawak, sandeqman girang berjamaah, ya kundang pelungguh senamian, sila isi masjid, isi musallam. Mari kita sama-sama datang berjamaah sebelum dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dicabut keberkahan rezeki, keluarga, masya Allah, harta ni naraq kena ni jamaah. Aisum min rahmatillah, putus dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Susah doang ya dait jamaah niki sila. Besok kalau sudah meninggal dunia jamaah, yang tercabut nyawa bisyiddah, dengan kuat dan dengan luar biasa jamaah. Insya Allah, lamun dewa berjamaah, malaikat semele-mele rembot nyawa jamaah niki sila. Mele-mele dalam keadaan haus dan dahaga, meletet ngenem jamaah lamun dewa berjamaah. Silaq bae, baraq unin korok sampin, ho, unin di mina mati jamaah. Melet lalu ngenem jamaah niki silaq. Ketika nanti di alam kubur, saq paling kuatan adalah yas'alul malaikatu bisyiddah, yang teketuan siq malaikat dengan kekuatan yang luar biasa. Lamun teketuan siq malaikat, base respang kadun din kembe-kembe. Apa udin base respang? Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma dinuka. Kan tahu tak berjawab kena. Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabiyyi. Itu ni zaman ni silaq. Lamun teketuan solah. Laguq lamun dewa berjamaah, bisyiddah dengan kuat. Man rabbuka. Ini tande begigit. Ni jamaah niki silaq. Kadin saq mudah-mudahan kadu base respang kadu. Nan. Yang pada suruh berjamaah. Kata, "Ai, bro, man rabbuka." Uni jamaah niki. "Ai, bro, Allahu Rabbi." Uni jamaah niki silaq. Dendeq saq tesemprak dan teketuan siq malaikat kembeqin karena ndeq tuah berjamaah. Nah, silaq, ayahanda, umur kita ini tinggal sedikit saja, 60 kari sekediq, 40 kari sekediq. Muq pira, lamun ndeq gaweq berjamaah, kau akan menyesal seumur hidup nanti ketika sudah di alam kubur. Dendeq bae saq paran diriq, wah paling pacu, dia minta besorban menu, belum tentu, Pak, kalau kita tidak pernah ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, sandin wah gaweq siq dengan saq tetanu siq ulah niki jamaah. Napi yang kedua jamaah? Wala yahrujuna zakat. Ndeqn wah sugulan zakat. Ye pelit, tiru pelit respang. Pelit, tenaq nyogol masjid. Oi, sejute sikan nyogol. Laguq lemaq kari 5 taun jamaah niki silaq. Kadang-kadang meno ite, dendeq pelit lalo. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sebagian rezeki dinafkahkan. Lamun bebati sejute, sedekahan 25.000. Lamun bebati 100.000, sedekahan 2.500, ndeq lueq. Allahu Akbar. Masya Allah. Hei, pengusaha-pengusaha. Lueq penendak sampitin. Araq, nah, lueq dagang pakaian tin. Anu lueq. Lamun bebati sejute, sedekahan 25.000. Lamun bati 100.000, sedekahan 2.500, aman tiang pelinggih senamian. Ni pelit doang. Mauq 600, goyo bah perasaq kadus. Mula pirat perasa kadus? 15.000. Dua setengah kali enam, 15.000 beng kadus. Ni la ilaha illallah. Demen mau jaq tedoq, demen ndeq mau jaq ribut. Jamaah niki silaq. Nah, iya, iya, gawe ilo niki silaq. Lamun teicanin bati si neneq 100, 2.000 setengah. Andin bedoe sejuta, araq 25.000. Insyaallah kan diberikan aman oleh Allah Subhanahu wa Taala. Masih laq mangkin, dendeq saq pelit-pelit laloq yaq mate. Yaq mate. Jamaah niki silaq. Yang ketiga, saq ndin wah gaweq siq dengan saq telilit siq ulah niki adalah napi jamaah, wala yasma'una kalam ulama wal fuqaha. Ndeq nuah lalo ngaji. Ndeq nuah lalo ngendang, paling penter sin paran diri ilmu. Embe lai mah lumbar ngaji. Silaq pengajian lueq. Ndeq menjaq lumbar juk Pancor, lumbar juk mbe aran, juk Anjani. Nu lueq pengajian saq lain. Ndeq menjaq lumbar juk Bodak. Silaq nu lueq pengajian lain. Laguq dendeq bede-bedean ulama. Ndeq menan no dateng terus sama bekemik-kemik. Ay, belek dia. Oh, ni zaman niki silaq. Ndeq bae meno. Kadin saq ngaji, ngaji. Sai pun dateng ngaji. Iqbalul haq min haitsu ja'u bih. Walau kana fasikan au kana kafiran. Terima kebenaran. Embe pun eleq dateng. Ni demen tiang dateng baru. Embe eleq tie. Unin mah mulai kerisaq-risaq tandang. Melintang zaman niki silaq. Ndeq kanggo. Silaq niki jamaah. Silaq tebarang-barang lalo ngaji. Sai pun bit pengajian. Silaq tebarang-barang ngaji. Karena mohon maaf, lamun ndeq naraq ilmu, ibadah ndeq sempurna. Lamun ndeq naraq ibadah, ndeq tasaling ketuan mangkin. Rukun sembahyang belum tentu tapal. Saq batalan sembahyang belum tentu apal. Timaq jaq besorban, timaq saq meno-meni, ndeq taketuan siq dengan belum tentu, Pak. Ya ruan deq wah lalo ngaji, mat paran diri paling ngetot. Teketuan halal haram dikenaon. Pira sifat Allah dikenaon. Selapuq dim taon, tegetek siq malaikat demit mati jamaah niki silaq. Nah, inilah hari ini tiang tenas senamian silaq araqan pengajian pelungguh senamian. Adakan pengajian, lumbar ngaji, mbe-mbe saq lumbar ngaji silaq. Pelungguh yang pilih. Ada pengajian mangkin, di mana-mana ada pengajian. Silahkan, tetapi jangan pilih guru, jangan beda-bedakan ulama, karena itu hukumnya dosa. Sai-sai ngaji beda-bedakan ulama, wajib diberikan neraka oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Musilaq Bapak, Senin, Selasa, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Minggu, ada 7 hari. Pilih salah sekeq mbe temiaq kadu lalo ngaji. Dendeq saq bilang jelo, Senin kepeng, Selasa kepeng, Rebo kepeng, Kemis, Jumat kepeng, Minggu kepeng, mati, mati kepeng. Jari jamaah niki silaq. Kade saq dendeq baraq niki pilih salah sekeq mbe saq tam lumbar ngaji, pelungguh yang akan pilih agar kita diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah, silaq mangkin hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mulai malam niki silaq, dengan kematian almarhum amaq tiang niki, kita jadikan pelajaran dalam hidup ini, semua kita akan mati. Tebeketuan mangkin, dendeq saq gaye doang penampilan, namun ibadah kita kosong, amal ibadah kosong, kalau kita akan dipanggil nyawa oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq tamati lemaq aru kali sekali, kira-kira wah araq ndeq sangut atau ndeq. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, kesimpulan daripada pengajian tiang niki, yang pertama, silaq purut saq masih irup, tebarang-barang ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Saq ndeq girang berjamaah, silaq berjamaah. Karena niki sebagai kata kunci ceramah tiang, tiang ada tulisan yang tiang baca di tengah jalan jamaah. Apa katanya? Merokok tidak merokok mati. Maka merokok saja sampai mati. Uni jamaah niki silaq. Ha, dendeq mele tebalaq ngerokok, bapak-bapak. Kecuali kenyeket ngaji, silaq niki nggih. Lamun tinggas ngaji, jaq ngempus bae. Ngerokok tidak ngerokok mati. Ane ngerokok bae sampai mati. Jamaah niki silaq. At ngerokok mati, ndeq ta ngerokok mati, sarat ngerokok sampai mati. Jamaah niki silaq. Tetapi pelajaran yang kita ambil malam ini, jamaah, at ngaji ndeq ngaji yaq mati, sarat ngaji sampai mati. At berjamaah ndeq berjamaah yaq mati, sarat berjamaah sampai mati. At zikir ndeq zikir, at mati, ane zikir sampai mati. Am tobat ndeq tobat, ya mati. Syarat tobat sampai mati, jamaah. Am sembahyang ndeq sembahyang, ya mati. Ane sembahyang bae sampai mati, jamaah. Nah, ini pelajaran malam ini yang tiang titip sama pelungguh senamian. Mudah-mudahan kita semua mulai malam niki at bareng-bareng robah diri, rendahan gamaq diri, jamaah, supaya mau menerima kebenaran dari orang lain agar kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, mudah-mudahan apa yang tiang sampaikan sedikit niki ada maknanya bagi tiang pelinggih senamian. Dengan satu prinsip, mulai malam niki silaq saq ndeq girang berjamaah, silaq berjamaah lawan matim. Saq ndeq girang zikir, silaq zikir lawan matim. Saq ndeq girang ngaji, silaq ngaji lawan matim. Saq pelit-pelit, meno taq pelit lawan mati lawan jamaah niki silaq. Agar kita selalu siap berhadapan dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pengajian malam niki ada maknanya bagi tiang pelinggih senamian. Dan sekali lagi, mudah-mudahan almarhum ayahanda tiang diampuni dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita semua yang hadir diberikan barokah oleh Allah Subhanahu wa taala dan keluarga yang ditinggalkan diberikan keikhlasan dan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin.